En la W, un personaje en el mundo. Vamos con un personaje en el mundo. Fue presidente del Partido Republicano en New Hampshire. Describió su apoyo a la exgobernadora antes de las primarias de New Hampshire. El gobernador Ron DeSantis se retira de la carrera, respalda a Trump. Nos acompaña Fergus Cullen. Con el retiro de Ron DeSantis, Ana, ¿alguna duda de que el candidato republicano es Donald Trump? Good morning, Mr. Cullen. Thank you very much for your time today at W Radio. Thank you. Good morning. Let us begin by asking you, do you believe that after Ron DeSantis dropped from the race, there's any doubt that the candidate will be former President Donald Trump? Very little doubt. He has a significant lead. Most Republicans are content with him. There doesn't seem to be much appetite among Republican primary voters for making a big change. I don't think Nikki Haley has made the case well enough to attract the independent voters she needs to put her in a competitive position. So I think Donald Trump is almost guaranteed to be the Republican nominee. This race could be over within 48 hours. Pues nos dice que tiene pocas dudas, tiene un liderazgo importante dentro del Partido Republicano. Nos dice que los votantes republicanos tienen poco apetito para hacer un cambio y pues Nikki Haley defendió o no defendió su caso lo suficiente para recoger esos votantes independientes, así que nos dice que hay muy pocas dudas de que el candidato republicano va a ser el expresidente Donald Trump. ¿Cuáles podrían ser de pronto las estrategias o los planes para que destaque Nikki Haley dentro de esta campaña? What do you think could be the strategies, or if any is left, that Nikki Haley could try to implement to try and stay in this race? In New Hampshire, both Republicans and independent voters can vote in the primary. Donald Trump has a clear majority of the Republican voters. She needs to attract the independent voters, and she hasn't made enough of a case to separate herself from Donald Trump, to show that she's different, that she's independent. She hasn't said things like the 2020 election was not stolen, for example. That would go a long way with those voters. Pues nos dice que en New Hampshire, por ejemplo, hay candidatos o más bien votantes republicanos y votantes independientes que podrían participar en las primarias. Y pues la mayoría de los republicanos se inclinan por el expresidente Donald Trump. Nos dice que Nikki Haley no ha hecho suficiente para captar el voto de esos independientes y separarse lo suficiente del exmandatario Donald Trump para mostrarse diferente. No ha dicho, por ejemplo, que las elecciones del 2020 no fueron robadas o el del 2020 no fueron robadas. Y eso la ayudaría a ella, por ejemplo, a captar esos votantes. ¿Hay algún resultado que Nikki Haley pueda obtener en New Hampshire que le permita por lo menos seguir en la contienda? ¿Qué margen sería factible o, como usted dice, en las próximas 48 horas esto puede estar totalmente definido? What margin, what result would Nikki Haley need in New Hampshire to actually get some support back to her campaign and not have to drop? What point would she have to get on New Hampshire? Well, she's got to keep it very close. She doesn't necessarily need to win, but she needs to keep Donald Trump under 50%, and she needs to show that it's competitive. If it's a 10-point gap, if Donald Trump is well over 50%, there is no case for going forward. Pues tiene que acercársele en New Hampshire. Nos dice que no tiene que ganar precisamente, pero sí tiene que acercarse, que Donald Trump esté por debajo del 50%, tiene que mostrarse competitiva. Nos dice que si le saca más de 10 o 15, ya no hay caso ni posibilidad que ella pueda pelear para seguir en esta contienda electoral. Grace, quiero hablar un poquito de qué pasó con Ron DeSantis de momento, porque su equipo habían dicho en múltiples oportunidades que él no se iba a retirar todavía, incluso le había empezado a hacer campaña en Carolina del Sur, y de repente se retiró de un momento a otro. ¿Cree él que de repente esto es para no quedar tan mal en New Hampshire y no verse tan mal a la hora de lanzar la candidatura para el 2028?
I want to speak more about what happened with Governor Ron DeSantis and see what your opinion is. His campaign had said that he was not going to drop. He was even doing some campaigning in South Carolina recently, which is a primary that's going to happen in a few weeks. Do you think that what happened was that he felt that, it was going to be too much of an embarrassment what was going to happen in New Hampshire, and it was going to affect his plans for 2028? Yes, I do think that was a factor. He was about to get embarrassed, but I don't think there's a second chance for Ron DeSantis, I'm afraid. When he had all the resources he needed, all the opportunity he could have wanted, and wasn't able to convert that into real support, donors and other people are not going to give him a second chance. I'm afraid he'll serve out his term as governor, but that's probably the end of his political career. Pues él cree que sí iba a ser una vergüenza para él esta derrota, pero no cree que haya una segunda oportunidad para él para lanzarse a la presidencia. Él tuvo en este momento recursos, tuvo oportunidades, todas las que necesitó para poder competir, y no pudo convertir eso en apoyo, en donantes, así que no le van a dar una segunda oportunidad. Él cree que su carrera política se va a acabar en su mandato como gobernador. Según su experiencia, ¿quién puede ser esa fórmula vicepresidencial ideal para el expresidente Donald Trump? Based on your experience, who do you think would be that ideal candidate to be a VP for former President Donald Trump? Well, I think he is a showman, and I think he is an entertainer, and he thinks about these roles as casting people for a TV show. So it'll have to be somebody who is good on TV. I think he probably will want to have a woman. I think it'll be somebody who has to be strong enough, but also not so strong that they can overshadow him. That's how he thinks about these things. I will not be supporting him in the general election. I don't think he's fit to be president of the United States. So in that sense, I don't really care who he picks because I will not be supporting the ticket regardless. Pues nos dice que él es un hombre del mundo del entretenimiento, él maneja esto como si fuera un casting para un programa de televisión, así que él presume que será alguien bueno en la televisión, que tenga un buen desempeño en la televisión, probablemente una mujer, una persona que se vea fuerte, pero no tan fuerte como para opacarlo. Nos dice que así piensa él sobre estas cosas, así que no lo va a apoyar en las elecciones generales porque no cree que tenga esas cualidades para ser presidente de los Estados Unidos. Grace, nuestro invitado es un republicano de carrera y él acaba de decir que no va a apoyar al expresidente Trump, incluso si es el candidato a las elecciones generales. Entonces, ¿qué camino le queda a los republicanos que no apoyan al expresidente Trump para las elecciones de 2024, viendo que al parecer él va a ser el candidato? You are a Republican. I mean, you've been in the Republican Party a big part of your life, and you just said you would not support Donald Trump in the general elections. Like you, there's many Republicans. What options exist for those Republicans that do not want to support Donald Trump in 2024, but there's no other Republican candidate? What options would you have? Well, we could always write somebody in. We could support a third-party candidate, or we could cross over and support Joe Biden. I'm not very impressed with Joe Biden either. This is an election that nobody in America wants, a rematch of Joe Biden versus Donald Trump. I think everybody says there are 300 million Americans. Did it really have to come down to these two? But I am a never Trump Republican. I will not support him under any circumstance. Pues nos dice que se puede inscribir a alguien, apoyar a alguien de un tercer partido o apoyar a Joe Biden. A él no le impresiona tampoco el actual presidente de los Estados Unidos, Joe Biden, así que él cree que estas elecciones en Estados Unidos nadie las quiere, una revancha entre el expresidente Donald Trump y el actual presidente Joe Biden. 300 millones de estadounidenses deben escoger entre estos dos, pero él, pase lo que pase, no va a apoyar a Donald Trump. Como republicano cree que esta persona no es la adecuada para liderar a los Estados Unidos. Ana, yo quisiera preguntarle a él porque el senador Tim Scott ha dicho en las últimas horas que está abierto a servir como compañero de fórmula del expresidente Trump para la vicepresidencia. ¿Qué tan probable ve él ese escenario? We want to ask about Tim Scott, Senator Tim Scott. He has recently said that he would be open to being an option as a VP for President Donald Trump. How viable do you see that option? Well, I mean, it's a reasonable choice. I think it definitely could happen. But
There's a number of other candidates, I think, who will probably be better. I mean, Tim Scott's presidential campaign just fell flat on his face. That's not a very good audition tape. Pues nos dice que puede pasar, pero hay otros candidatos mejores. Para él la campaña presidencial de Tim Scott no fue la mejor. Quiero ir ahora a la elección general. Está claro que esto va a ser Trump-Biden, al menos que algo extraordinario suceda. En esa contienda, que hoy también Trump aparece ganando en las encuestas, ¿él cree que las cosas pueden cambiar para noviembre? Going to the general election, as things are right now, it is quite obvious that the ticket is going to be Donald Trump and Joe Biden. And seeing the polls, it could actually seem like Donald Trump could win. What do you think could change the path towards that general election in November? Boy, that's a real good question. I mean, neither one of these candidates is very appealing to most Americans. So it's unclear. I mean, Biden has not been very effective at making a case for himself. And we'll see whether enough Americans say that the Republic will survive 4 more years of Joe Biden, but it may not under Donald Trump. So I think this will probably be a negative referendum on Donald Trump rather than a positive affirmation that Joe Biden's been doing a great job and should stay in office. Doctor Casas, déjeme traducir antes y adelante y sigue después con su... Con la reina. Cuidado con la reina. Hoy comenzó el carnaval. Majestad, discúlpame. No se preocupe. Decía que es una muy buena pregunta. Félix respondía que ninguno de los dos, ni Donald Trump ni Joe Biden, es atractivo para la mayoría de los estadounidenses, así que no está muy claro el panorama en los Estados Unidos sobre qué va a pasar. Joe Biden para él no ha sido efectivo defendiendo su gestión y pues hay republicanos que piensan que pueden sobrevivir a 4 años más de Joe Biden y no a 4 años de Donald Trump. Entonces, él cree más bien que estas elecciones son un mal referendo para Donald Trump si eso ocurre así, más no una reafirmación para Joe Biden de que ha hecho las cosas bien. ¿Qué explicación tiene el hecho de que las acciones judiciales en las que al señor Trump no le va bien, no le haya hecho ningún daño en las encuestas que hasta ahora conocemos? What explanation could you give to the fact that former President Donald Trump is involved in many judiciary cases right now, but this has not affected his polling or the results at least in the first caucus that we have? What explanation could we give to that? Well, it has helped him politically among base conservative Republicans as Trump has portrayed himself as a victim, as though he wasn't responsible for the fact that he's been indicted 91 times. But at the same time, it makes it harder for him to get support from 50% or more of Americans in the vast middle. So it's a short-term political benefit to him, but I do think it is a critical long-term liability and hopefully a fatal one, a politically fatal one. Well, Mr. Cullen, thank you so much for your time in W Radio. It's been a pleasure having you today in our show. Thank you for having me. Pues él cree que más bien lo ayuda políticamente dentro de los más conservadores de los republicanos, porque él se está mostrando a sí mismo como una víctima y dice que no es responsable de esas acusaciones. Pero pues nos dice que puede coger más apoyos o menos apoyos en el futuro. Es una carrera bastante amplia que siguen adelante y pues también puede perder apoyos más adelante si pues este caso no puede defenderse a su favor.